Kwrak salo a tangbidekni luajimung bai Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana samung bwtangni bising khopjak Jatiyo Matsya Unnayan Songstha-ni rang chubachu bai Jogendra Nagar Vidyasagar Jaijor ganao Sadra twimao jatra jat potni a bwsa phiyokjakha twimao. O salni samung bwtango manjakha Mayor eba MLA Deepak Majumdar, manjakha Mayor in Council Bappi Das khobwi kubunirok. Koktwma thumani bwskango khuk khentinibo Mayor Deepak Majumdar saka, je rok juda juda twima twisa khal rogo a hukbar khlaiwi a romwi nok nukhung pusibo borokni kha bacha rwmungni twino Bad hakotorni montri bokhorok Matsya Sampada Yojana chengwi rwmani kwrak salo a scheme ni bisingtwi o samung bwtang yago najakha. Bo teibo saka, Bad hakotorni montri bokhorok a hukbarni bwkhaktwi kha warjak. Matsya Sampada Yojana ni bisingtwi a hukbaro tei a hukbar khlaiwi rang puisa ajinairokni hamkrai bwkhak naharwino o scheme yago najakmani. Bo teibo saka, Bad hakotorni montri bokhorok tei Tripura hasteni montri okrani saktharmung chubachu bai a hukbar tabuk phuarjak. Haini bagwi hasteni montri okra tei Bad hakotorni montri bokhorokno hambai yapharkha. Je naharmung twi tini o samung bwtang naharjakha, o samung bwtang phainai salo kaham bwthai tubunai saka Mayor Deepak Majumdar. Phainai salobo obo hai hamkrai rwjak samung tongnai tei a hukbaro teibo phuarnani bagwi chaitomung tongnai hwnwi saka Mayor Deepak Majumdar. আজকে ত্রিপুরা রাজ্য সরকারের মৎস্য দপ্তরের উদ্যোগে প্রধানমন্ত্রী মৎস্য সম্পদ যোজনা প্রকল্পের অধীনে জাতীয় মৎস্য উন্নয়ন সংস্থার আর্থিক সহায়তায় আগরতলা হাওড়া নদী যোগেন্দ্রনগর বিদ্যাসাগর সেতুর সন্নিকটে হাওড়া নদীর যে জৈবিক অবস্থানকে সুরক্ষিত রাখা, এই কারণে আজকে এই দপ্তরের তরফ থেকে প্রায় 1 লক্ষাধিকের উপরে বিভিন্ন মাছ, কাতল, তারপর রুই, চারাপোনা ছাড়া হয়েছে। উদ্দেশ্য একটাই হচ্ছে যে হাওড়া নদীর সার্বিক যে জৈবিক পজিশন, সেটা রক্ষার সঙ্গে সঙ্গে, সুরক্ষার সঙ্গে সঙ্গে যারা মৎস্যজীবীরা, যারা এই নদীতে মাছ ধরে, তাদের জীবন জীবিকা রক্ষা করে, তাদেরকে উৎসাহিত করা, তাদের প্রতি আর্থিকভাবে সহযোগিতা করার জন্য আমাদের সরকার এবং প্রধানমন্ত্রীর যে মৎস্য সম্পদ যোজনা, সেটাই অঙ্গ হিসেবে আজকে এটা করেছি। আমাদের ফিশারির আধিকারিক এখানে আছেন, আমাদের কর্পোরেটররা আছেন, এই এলাকার যিনি অঞ্জনা দাস এবং মহোদয়া, আমাদের বাপি দাস, এমএসি মেম্বার, আমাদের এই রিজিওনাল চেয়ারম্যান শুভম সাহা সহ পিন্টু দাস, আমাদের কর্পোরেটর, নন্দলাল দেবনাথ কর্পোরেটর এবং এই দপ্তরের বিভিন্ন আধিকারিক এবং এই এলাকার লোকজন, বিশেষ করে মৎস্য চাষের সঙ্গে যারা যুক্ত আছেন, সকলে উপস্থিত আছেন। আমি আশা করব ভারত সরকারের প্রধানমন্ত্রীর যে বিশেষ উদ্যোগ এবং রাজ্য সরকার এই মৎস্য উৎপাদনে যেভাবে কাজ করে যাচ্ছেন, আমি তাদের সরকারকে ধন্যবাদ জানাই এবং প্রধানমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানাই। আমার আশা থাকবে যে উদ্দেশ্যে এই কর্মসূচি নেওয়া হয়েছে, সেটার বাস্তবিকই সফল হবে। না, আজকে যে আমরা পরিদর্শনে এসেছি, আমাদের এখানে কর্পোরেটর আছে, অঞ্জনা দাস আছেন, বাপি দাস আছে। এই এলাকার নাগরিকদের একটা অভিযোগ ছিল এবং আমিও পর্যবেক্ষণ করেছি, দেখেছি যে রাস্তার পাড়ে এখন প্রায় জায়গাতেই অস্থায়ীভাবে কিছু কিছু ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী অনৈতিকভাবে রাস্তা দখল করে ব্যবসা করছে। যান চলাচলে বিঘ্ন ঘটে, দুর্ঘটনার সম্ভাবনা থাকে। তো এই এলাকার মানুষজন অভিযোগ করেছেন, কর্পোরেটর, আমাদের চেয়ারম্যান আমার সঙ্গে বলেছেন, বলেন। তো যাই হোক, আজকে এরা আমরা ভিজিট করে সিদ্ধান্ত নিয়েছি, রাস্তা করে বাজার আর বসানো দেওয়া হবে না, বসতে দেওয়া হবে না। এটা শিফট করে এই শনি মন্দিরের পাশে পেছনে যে জায়গাটা আছে, এটাকে ডেভেলপ করে তাদেরকে এখানে দেওয়া হবে। এখন নিকটবর্তী বাজার যেতে বলা হবে। এইভাবে সারা আগরতলা শহরে বিভিন্ন বাজারগুলি যেগুলি রাস্তা পাড়ে বা ব্রিজের উপর বসে যায়, যান চলাচলে বিঘ্ন ঘটে, সেগুলোকে আমরা সরিয়ে দেবো। তাই আজকে যোগেন্দ্রনগর বিদ্যাসাগর সেতু সংলগ্ন যে বাজারটাকে আমি এখানে আমাদের রিজিওনাল চেয়ারম্যান আছেন, ওনাকে বলবো যে তার যাতে ব্যবস্থা গ্রহণ করে। পরবর্তী সময় আমরা এই জায়গাটা ডেভেলপ করে আমরা তাদেরকে সরিয়ে দেবো। Hello, my name is Dr. Neelam Ahmed, and I am the managing trustee of the Dhanvantari Group of Institutions. Here, I would like to share with you our journey. I am a medical doctor who studied in MS Ramaiah Medical College. In 2003, my husband and I started the nursing colleges, the Dhanvantari Group. We started with nursing, but today we have several courses and programs: allied health sciences, pharmacy, management studies, paramedical. And the good news is that today we started our Dhanvantari Multi-Speciality Hospital. We have very good, experienced and well-trained faculty who take care of the students like their family members and are excellent in their teaching. Our students, after passing out, do very well and they are placed very well in hospitals across the world as well as India. We have excellent teaching facilities for our students, including full-fledged labs. We have all affiliations and approvals from the government. Our campus is easy to access as it is at a walkable distance from the Chikkannavar railway station.